añár bái ore, añí ze zatilla hátiyar dóijji, ze zatire kuthi kuthi thiañ modot goijjí, añár tulona diddo no. Zatiye no buzé de tolla jinis yián añáttu hoó foré de. Ze zatire bifodot baijjé, accident óiye, fuain ói no farer, operation diya forer, modorosa, iskul, fonná foribálla suzuk gorí di. Aziya hé zatiye de asé, aziya añár bái ore sinattú edde matáttu guli mari, aziya de asé hótom goijjé. Zati íba honnúa, zati íbar bútore uggúa guruf asé, zibár nam RSO. Ze RSO re añára Ruáingga koume aziya 50, 60 bosór foijjonto añára mehénnot gorí Ruáingga koume hátiyar zurai diyé RSO. E RSO ye Ruáingga koumor hókkore loibo bolla buli hoiyóre, Ruáingga koumor hókkore loiyum buli hoiyóre, training field or modde wada gorá koumor fuaindore. Wada gorá aziya añára koumor sinar modde marer, kintu Mog Bormar sinar modde no marer. Añára Ruáingga koumor sinar modde marer. Zaráre añára basibólla, añára Ruáingga koum basibólla, hók loibólla, Ruáingga koume mehénnot gorí ere hátiyar zurai diyé. Hítara abar hátiyar ka zurai diyós buli hoiyóre dud gorí marer. Tó hotá buzá, hotá uán hoitám saidde báiyain. Onora RSO, ek ruwaiyot onora doriyat foriyóre háñzi gila goi. Onora. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون. صدق الله العظيم. Aziya Ruáingga koumor muúntu kissú hotá tara hoibálla buli ore uggúa Kuranor ayat foijjí. Allah taala añára beggúnore buzibálla toufik douk. Te hás gorí báiyain, Allah taala de asé kissú manúicore, jin edde insánore jahannamolla buli ore banaiyé de héndilla ekkán hotá. Taráttu dil tái baade, kintu tará bafi no fare. Kintu taráttu suk tái baade, tará no deké. Han tái baade, tará no fúne. Manúic híin ólo, híin ólo. Éilla jinnat ó, éilla insán ó. Añárar koumor bútore héndilla mosola ókkol soler. Héndilla manúic ókkol lot fa zadde, bálair hotá, bálai gan, mani dekíleyó de asé yián, ítara no deké fán gorí táke, fúnileyó no fúne fán gorí táke, éilla de asé, mani zanileyó no bafe. Burai gán zodi lot fadde óile yiánore bólt gorí thani loiyóre yiánore de asé estemal. Toi éilla manúic ín jahannamolla banaiyé de yián goré. Toi duniya yián amolor zaga, te añí hono onoráre waz duwa goríbolla hotá yián hoiddé no. Añára, añí aziya átiyar dóijji de sirif uánolla, añárar hók lofélaiyé de yiánolla, añárar hókore wafes loibolla buliyóre, añárar maa bóinaindóre bolotkar goijjé, añárar bái bóinaindóre, añárar zatire maijjé dóijje, genocide goijjé, mari decóttu niyalai diyé, iínoré wafes loibolla buliyóre hátiyar dóijji. Ar añí honikore zulum no gorí. Aziya añár bái ore, añí ze zatilla hátiyar dóijji, ze zatire kuthi kuthi thiañ modot goijjí, añár tulona diddo no. Zatiye no buzé de tolla jinis yián añáttu hoó foré de. Ze zatire bifodot baijjé, accident óiye, fuain ói no farer, operation diya forer, modorosa, iskul, fonná foribálla suzuk gorí di. Aziya hé zatiye de asé, aziya añár bái ore sinattú edde matáttu guli mari, aziya de asé hótom goijjé. Zati íba honnúa, zati íbar bútore uggúa guruf asé, zibár nam RSO. Ze RSO re añára Ruáingga koume aziya 50, 60 bosór foijjonto añára mehénnot gorí Ruáingga koume hátiyar zurai diyé RSO. E RSO ye Ruáingga koumor hókkore loibo bolla buli hoiyóre, Ruáingga koumor hókkore loiyum buli hoiyóre, training field or modde wada gorá koumor fuaindore. Wada gorá aziya añára koumor sinar modde marer, kintu Mog Bormar sinar modde no marer. Añára Ruáingga koumor sinar modde marer. Zaráre añára basibólla, añára Ruáingga koum basibólla, hók loibolla, Ruáingga koume mehénnot gorí ere hátiyar zurai diyé. Hítara abar hátiyar ka zurai diyós buli hoiyóre dud gorí marer. Tó hotá buzá, hotá uán hoitám saidde báiyain. Onorá RSO, ek ruwaiyot onorá doriyat foriyóre háñzi gila goi. Onoráttu háibolla bát no accíl ere. Onorá ín latki bifodot forile onorá fuaindóre duñrai duñrai marer. Onoráre duñrai duñrai marer. Onorá beçi fuain foñté foñté hañder. Mari féledde. Hattá ke onorár fuain guli háiye de, guli háiyore Sirangor modde sirista gorí no farodde. Añí fúnibor sáñte sáñte tuáñráre sirista, ekzonoré añí fúnte deri óiye de yíanolla, ekzon mori giyói, ar ekzonoré añí fún óibor sáñte sáñte añí taré sirista gorí, Allah basoinna, añí usila hísabe ítare dabai gorí di, íte baiccé íte, añáre añár lombor tuailói, añár loiyóre añáre cúkuriya goijjé. Te aññí taré ekkán hotá hoiyí de, aññí honó toré ARSA fua hísabe, uite hísabe éilla goijjí de no, tui uggúa añára Rohingya koumolla tuáñra zuddó goríba hoór, tuáñra wada goijjó buli hoór, toi tuáñra añárar hók loi diba buli hoór, étolla aññí tuáñrare modot goijjí. Aziya hé ARSA fuainde, aziya ze fuaindóre dud hábai, ze fuain doriyat foriyóre kul tuwai no fare, hé fuaindóre át diyóre thani ainní, ze fuain mori giyé goi, femili hañder, femili honó ekkán sára no far, yían rastat tuli diyé. Hé ARSA fuainde aziya añár báiyor sinar modde guli maró tuáñra. Tuáñra bicí din no thikiba. Ar tuáñra eén no thaijjó de, añára eto komzur manúic, añára eto niróc manúic, héen mone no goijjó. Kintu aññí honó fot zador hotá hoóidde no. Añára kintu tuáñrar dóil, tuáñra ARSA dóil 70 bosór boiçá táki dalali gorí gorí óre giyan no gorí. Tuáñra zin dalali gorór, koumor dalali gorí gorí koum besi besi ór, hín kintu aññí no bisóna no hái. Allaye añáre toufik di aññí koumoré zeilla gorí fari, héilla gorí di modot goijjí. Eksiden óiye, operecon di no fare, anóile mara zaibo. Allaye añáre hé zagat uddá modot goráiye. Héndilla uggúa aññí tuáñrar uggúa Rohingya koumor bútottu aññí uggúa nojuwan bái. Tuáñra aziya añár báiyoré, añár femiliré tuáñra marodde. Tuáñra ekkána gorí óile ekkána gorí dil no game tuáñrattu. Añár bái íba zodi honikólle hoijja bazzat dito, honikóre zai guli maitto, honikóre hóti goitto, honikólle, honikór maa boinaindóre zana goitto. Yían ekkán hotá accíl. Añár uggúa niducí bái. Tuáñra añár bái íbaré guli maror. Añár bái íba 2017 modde Bangladec accíl, tíyar modde maijjali goredde, añárar bollokor honóggua maincé uf udda no gore. Niyác udda no fala, ekkán dilot udda hosto no fala. Héilla gorí óre íte bollokor maincóre adol badcá hísabe Allaye hát kisimma maincóre Allar arcor sáyar tole zaga dibo hoilé, añárar 41 modde añár bái héilla adol hísabe gorí giyé de. Kintu hon maziye gorí giyé, kemfor modde zedún mazi mulla asé, beggúne cótor modde 90, 95 percent de asé batfari, uitarttu ikká hár, uitar ikká lagai der, uitar ikká gorí abar surai aner, abar ín gorí gor. Kintu añár bái yían no gore. Aziya tuáñra héilla maincóre mari félo tuáñra. Allar Kuranor ayat ibár modde ki hoódde yían tuáñra recharge goró. Kintu tuáñrattu han asé, suk asé, dil asé, kintu ikká tuáñra no báfor. Kintu Allah taala tuáñrare zodi no báfor de óile tuáñra jahannamor modde, tuáñra jahannamolla intezar goró. Allah taala tuáñrare hotá yían hoór. Ze ARSA re aññí dud hábai, hé ARSA ye aziya añáre bic der, hoóñri hoóñri. ARSA ye añáre maredde, sirif moksod ki? Aññí ekkán onoráre zanai. Ekkán uggúa hotá Feruainna, Boni Israilor, Boni Israilore zibá zulum goijjíl Feruainna, íte age gorif accíl, hoborstanor doruainna accíl, íte ei murdattú thes loito, thes loite loite íte foicá ola óiyore, guñça Boni Israilore gulam banai félaiye. Boni Israil íba uggúa guñça raza koum, íba uggúa hándani koum, boddor koum, Boni Israilor ettor koum duniyar modde ar no aibo, no accíl. Hé koumore Feruainna gulam banaiye, íte foicá ola óiye de. Toi yían yó tuáñra Rohingya koumore Moge Arkan yían hári loiye de, loi félaiyore tará hókumot goríbo de, gulami gorí félaibo de, tará tablet bebsa gorí faredde óile Moge. Moge zodi tabletor bebsa gorát tái faredde óile, añára Rohingya koumore házai felaite bicí deri no laibo. Ekkán. Tóile tará tablet bebsa gorer, aññí taráre rukki. Yá baade ducmonore, Mog bagire háiddo loiyare de ARSA fuainde nize baade añáttu video asé. Aññí drone loiyore video goijjí. ARSA fuainde tablet nottú nottú transfer goredde video añáttu asé, drone loiyore aññí video goijjí. Ín ARSA fuainde hoóidde no fare. Toi tuáñra jihad gorór buli hoiyóre, larái gorór buli hoiyóre, koumore balai gorór buli hoiyóre, training field or modde tuáñra fuain hodin loi zai loi zai wada goráiyore, ore bebsa lamai diyo, tuáñra ere building gorór, zaga zomin gorór, tuáñrar fuain fonná forer, zarar fuain morer, ítarar honó hóbor nai. Tuáñrar fuain de asé ere building loiyore ec gorór, tuáñra gorib maincór fuain morer. Toi tuáñra Mog bagire sirif itaráre mar, ar bana bada óile aññí taráttu hóraf óilam de Mog bagire háiddo no dibolla mana goijjí. Ítara Mog bagire háiddo de diyanor modde tará añáre bada ki diye, hoóde, public hoóde naras ói zaibo, gerami ókkol. Te aññí hoiyí de ki, gerami ókkol to beggún to honó gorér de no bebsa. Tará duwa sairgua maincé, cótor modde duwa sairgua maincé bebsa gorér buli ore, tuñí fura koumore tuñí házai félai faribá ni? Ze ducmonore añára maitto aiccí, ze ducmone añárare Arkanottú mari bair gorí diye, ze ducmone añárar maa boinaindóre bolotkar gorí corom zagattú suri golai di siri félaiye, hé ducmonore tuñí háiddo ká dita? ARSA fuaindóre hoóidde telifon gorí. Rekod asé añáttu. Tóile ARSA fuainde añáre hoódde ki, hoóde gerami, hoóde mani ducmon ói zaibo. Gerami ducmon ói zaibo buli ore hoiyóre tuñí duwa sairgua manúic ducmon ói zaibo buli ore tuñí fura uggúa koumore házai félodde Mog bagire háiddo loi zai diyo. Video asé, drone loiyóre video goijjí de asé. Tuáñra tablet kintu aní besor. Toi Mog bagi foicá ola ói zargói. Feruainna ezen Boni Israilore házai félaiye. Házai félaibolla zeilla ekkán bebosta goijjíl, ze zulumor modde félai. Allah taráre basai loiyé. Te éilla feruwainnar dóil mosala yián añára koumor uore soler. Mog bagiye Rohingya koumottú thes ó hái fare, Rohingya koumore mari bair gorí di baade abar Mog bagiye Rohingya koumore dá Mog bagir malin háñçaiyóre Mog bagiye kintu thiañ hámar. Te Rohingya koumore sárme zulum goitte hono muckil óibo? Tuáñra koumor baf óiyan. Te yián bañdá di dili tarare. Mog bagir loi gíriyóre, foila ebbar maijjó. Yá baade abar ei, yá ebar